Ako, agaw malibong talaga ang payo ko sa imo. Yugo-yugon man, minaharok pa sana ako kaso ugma, papaharokon mo na naman ako, sarong katirba man ang sarong tangkal na naman. Humarok ka ngaya, tatandanan ta ka ngaya. Mala so tuga, ano nangyari? Kasubanggi kinatiplaan mo ako. Ay, di man ang tandan. Ngunyan, masugo na naman. Humarok ko na naman ngaya. Tadya lamang gingi, tandanan ta ka naman. Uyog-uyogon mo, mga tandanan. Sige, sana ang tuga. Ay, man kinangyayari. Pirming suma. Ay. Dai ka ba kan umunay? Inda. O, di baga? Sarong katirbang pigapaharok na naman. Pansabaw sa nadaan sa sinapna. Uyog-uyogon mo, ah. Lahod-lahod man kaya magsabaw. Buda humugas kan bagas. Sarong container, para sarong otsaba, an isasapna. Duwang balde ng tubig. Kaya, paano baga kaan? Tapos matuga-tuga na may tandan. Uy, sus, boy! Dai na magparatuga kung dai man sana. Ha? Paano baga kaini? Ano man ang ako sarukan? Ta, baka naman kung palagatubong kita ni agom. Pisel. Now, pag-abot ko baga dyan, hilinga niya ha. Tambak pa lang so naghararok, uyog-uyogon mo baga iyan. Iyan man agad ang pighararok kan mga ka-idol. Huni nganing saro, dagiton sa kuya. Dai ngaya pagsingit ngaya dyan kula, tab, mabugtang ka ngaya, uyog-uyogon mo na. O, grabe pating iribahan. Hisaos niya ka. Sulo sana dyan si kula na maharok ko. Ano ka ba ka na maginiba? Oh, di mahalat ako. Mahalat akong magkaparanuan ninda. Iyan ang pighararok ninda dyan. Uyog-uyogon baga. Maray nga din, ta natapos naman sinda. Pinasingit man ako. Sige na ngaya kula, ta kami ngaya maghapon digdi kiharok. Uyog-uyogon mo baga iyan. Kairak man ngaya sa imo. Nya ako, paro ka naman ako ninda. Iyon na nga ni ngaya, sumalod ka na dyan. Dai ka na ngaya magparangalab-ngalab. Tara mi ngaya, baad naman ngaya kun mahanutan ka naman ngaya ni agom mo. Nanaloy ka, uyog-uyogon mo baga. Isaw, salamat sa natabi niya ka. Shout out po. Hinang-hinang na baga si kula. Maray ngani ta pinasingit ako duman. Sa arokan, uyog-uyogon mo, grabe pating iribahan. Muya na akong tiriripan, uyog-uyogon mo bagaan. Maray ngani ta mga mabuot man pala, so saro man sana duman dagiton sa kuya. Dai ka ngaya magparabuabuan naman ngaya kula. Uni na, tapos sa tabi ako. Nakasalod na ako. Ang problema naman, ang pigproproblema ko ngunyan, so tuga ni agom. Kung talagang tawanan ako diyan na banggi. Oh, pag dai niya ako tinawan, dai na ako matubod-tubod. Kaso saro pakihambog. Tandanan ta ka ngaya kula. Sige na ngaya, harok na. Ta pangbasa, uyog-uyogon mo baga. Sarong tangkal, pambasa naman da sana. Isus, dai ka ba ka naman, oh. Humagong ang pag-isip mo. Sus, grabe pati an init. Grabe, hinang-hinang na pati ako. Bata ako, dai ako sanay na paghinangon. Sanay ini sa aircon. Oh, ang puti kong ang. Uyog-uyogon mo, ah. Sige na. Kabata dakul na nagkakadarage. See you. Babu.